Wakubyaye nibo bo gushimirwa, umutumba wakureze urawubona, tutibagiye komine yawe. Hindura ingendo, hindura ingendo, hindura ingendo muyo uteze imbere aho uvuka, hindura. Barakuretse uragera no mu bigero, Imana iraguha, urahetse utera imbere, irico ukoreye komine yawe. Hindura ingendo, hindura ingendo, hindura ingendo muyo uteze imbere aho uvuka. Komine yanje ndarima sinimbure, ndabworotse kandi haterambere, abafise ubumenyi n'abarumurengera. Hindura ingendo, hindura ingendo, hindura ingendo muyo uteze imbere aho uvuka, hindura. Hari abaheba aho bavuka, mbabarire, inkuru z'iwabo bazumva ku maradiyo, aho kwishikira naho bagatelefona. Hindura ingendo, hindura ingendo, hindura ingendo muyo uteze imbere aho uvuka, hindura ingendo. Twaje turungitswe na nyiricubahiro umukuru w'igihugu cyacu c'Uburundi, Général Major Evariste Ndayishimiye. We yabonye ko buri wa gatandatu aho tuba turiko turasozera indwi y'ibikorwa, indongozi nkuru nkuru zogaruka mu gihugu zikaraba ikifatanya n'abenegihugu bo bene Burundi. Iyo ntumbero twaje ngaha tubasanze ku kivi. Rero natwe turabakeje kuri iki gikorwa ciza cyo gusukura no kubonesha iri barabara rihambaye, ibarabara ridufatanya n'igihugu kibanyi ca Kongo, ibarabara rifatanya igihugu ca Kongo n'umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Murumva ivyo mwakoze ko bihambaye. Mwebwe murabizi nk'abanyagatumba, murazi ico iri barabara ribamariye. Mwakoze neza rero, kuko muravye ingene ryari rimeze, muravye ingene iri shamba ririko ritemba kuzimanganya iri barabara, murumva ko ari igikorwa mutegerezwa kubandanya kugira ngo uruja n'uruza rubandanye, kugira ngo ntihakagire amasanganya yotumwa n'iri shamba canke ibikoko vyokwinyegeza muri ibi biti maze bigatera amasanganya, kugira kandi ntihakagire n'inkozi z'ikibi zokwikinga muri iri shamba kugira zonone. Mwakoze igikorwa c'iteka, igikorwa ciza. Ikindi, bene gihugu bo mu Gatumba, twaje kugira ngo tubahimirize, kugira ngo tuganire. Mugabe ibi byose dukoze tukabikorera ahantu nk'aha dutekanye, nuko mwabumbatiye amahoro n'umutekano. Uyu mutekano ngaha mu Burundi, uyu mutekano ngaha muri Bujumbura, uyu mutekano cyane cyane ngaha mu Gatumba, murazi ko ari karahara mu ruganda ntibacumbi. Mubandanye muwubungabunga. Ibyifuzo byose twokwifuza, iterambere ryose twokwifuza gushikamo, tutagira amahoro n'umutekano ntabwo twoshikamo. Mufatane mu nda rero. Murabona muri ku mupaka, mwegamiye Rusizi, mwegamiye ikibira, ishamba rya Rukongo, rya Rusizi, ahakunze kuzanana inkozi. Mubingerezi, mubinyinzi, mukingire igisagara ca Bujumbura, mukingire igisagara ca Gatumba, mukingire intara yanyu ya Bujumbura, kugira ngo ntihagire uwo duca mu vyahuze. Tumaze gukingira umutekano, yabibuze buramatari, ubu ahageze ni gukingira, kurwanira umutekano w'inda, umutekano wo kuronka umuntu icyo afungura. Imvura murabona iri hejuru, yatanguye kugwa, ibihe by'irimariro byageze. Musanzwe muzi ngaha muri Bujumbura, cyane cyane muri no komine ya Mutimbuzi, ikomine yimbuka, yimbuka ibigori, yimbuka umuceri. Mwumve neza ko mu minsi mikeyi, ndetse mutamaaratanguye, abari mu muceri babe bariteguye, babe barakengeza, babe baragadika, kugira aho ushikanira hasi muce mutere, mutere imbuto irobanuye. Mwumvise umwavu uza baramaze gutanga ikirangaminsi cyo kuwutora. Ntimucererwe rero. Ahari amazi ashoboka, vyoba vyiza n'imiburiburi muri runo mwaka umuntu arimye kabiri, gatatu, kugira umuceri wameze. Mugabo nta kibura intambara, arabivuze amatanga. Bene gihugu, cyane cyane mwebwe bakozi bato bato barinzi, ntimutwarwe n'amafaranga, kuko uwo muntu ugiye kurimira ihegitari y'umuceri, wahora urimira ibihumbi bingahe ku munsi? 5000, 4000, 6000, uno munsi ukaba ugiye gushyira ku 12,000. Urumva burya ayo mafaranga nyine baguhembye niyo ku mugoroba uza gusomamwo uwo muceri, niyo uza gusomamwo ibyo bigori. Wewe ntiwapfa uharura ngo nahembesheje menshi, kuko ujya muri nawe azoca ayashyira ku giciro, usange naho uyahembwa udashobora gusoma. Rero ntimuduze ibiciro mu kajagari, ntimuduze ibiciro mu kajagari, kuko bizoca bituma ibiciro by'ibigori, ibiciro by'umuceri, ibiciro by'irengarenga biduga, maze uje ku isoko ubura amafaranga usigisha. Dusaba rero abajeje intwaro guhera ku mutumba, mwumvikane ivyo biciro biriko biduga kuri urwo rugero bisubire hasi. Ahandi hoho ntaho tuzoba turiko turaja. Ikindi, aho tuzoba turiko turaja. Ikindi, bene gihugu, muri kino gihe murazi igihugu cacu co kimwe n'ibindi bihugu hari ibiza vyateye, hari ibiza vy'ingwara, ibiza by'akaranga, ibyo bita ngo ni ibiza ngo by'akaranga ngo by'ingende. Murazi neza ko ngaha imvura itasuye hama haza ibiza by'ingwara za korera, by'ingwara z'amacinya. Mubandanye mubungabunga isuku umwe wese aho aherereye. Murabona amazi y'ibidengeri ntaho yagiye, imvura niyagwa birashobora kongereza. Umwe wese imbere y'inzu yiwe agerageze azihuze, ace umugende, kugira ngo ibyo by'imazi, ibyo biziba biteze bihave, kugira ngo za ndwara ziva ku mwanda, ya malariya, ya mibu ibura aho yarikira, kugira ngo turonke amagara meza. Ntitwoshobora gutera imbere turi ba magoyagi, tudakomeye, kuko uzoja kurima urwaye malariya, uzoja kw'ishuri urwaye malariya, uzotonda ku kazi urwaye malariya cyangwa urwaye izindi ndwara. Twirinde rero izo ndwara mu kugira isuku, nk'uko nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu aduhimiriza kugira isuku aho tubaye. Ikindi rero, dufatane mu nda, cyane cyane muri kino gihe ya mu minsi mikeyi, amezi atarenga 5, 6, tuzoba twinjiye mu kiringo cy'amatora. Amatora mwumve yuko ari urubanza twitegurira twese. Mwumve ko amatora atawe yotera ubwoba. Mwumve ko inzira ya demokarasi twamaze kujamwo, tudategerezwa gusubira inyuma. Amatora twarayagiyemwo mu 2005, mu 2010, mu 2015, mu 2020, mu 2025 tuzoyajamwo, kandi tuyategure neza, agende neza. Ntihakagire abenegihugu bo ngaha mu Gatumba bopfa ibijanye n'imigambwe barimwo. Mwumve yuko imigambwe yaje twebwe Abarundi tuhari. Mwumve yuko turutegura nk'urubanza kugira ngo tuzotore indongozi zituyobora, indongozi tubona zizogira aho dushikanye. Ariko ntitwumve ko hari abantu bojyana ngo bariko bapfuma intazi, bariko bapfuma amadini, bariko bapfuma imigambwe. Ahubwo nidufatane mu nda, cyane cyane tugwize umwimbu kugira ngo dushobore kwiteza imbere. Ntituzotera imbere rero tutari ku kivi. Turabakeje, turavye ingene mwitavye ibi rusange, tubasaba n'ibindi bikorwa by'igihugu canke ibikorwa byo mu muryango, mumenyere gufatana mu nda, gukorera hamwe, kugira ngo turwanye ikiza c'inzara, kugira ngo dushike kuri ya mbona kazoza. Iyo mbona kazoza nta dushobora gushikako mu gihe muri twebwe hariho abagitega amaguru, hariho abataco bahereza amaboko. Ntidushobora gusa kubona kazoza mu gihe tutagira intangiro tugomba gushikako. Wewe uzomarindwi genza umutwe nk'uruyuzi utagira porogaramu, uvuga uti: "Mbega ejo ku wa mbere nzokora iki? Mbega ejo ku wa mbere nipanze gute kugira ngo nteze imbere umuryango wanjye?" Mu byo ujejwe cose, imbona kazoza ni mu rugo, imbona kazoza ni mu buzi k'umuntu. Indongo zitanga intumbero, nawe ugaheza ukabikurikiza. Wewe nimba uri mirengarenga, ukahora ku mwaka wimbura izingana itoni 2, ukaba udafite inshingano y'uko uyu mwaka uzokwimbura itoni 2, uri kujyana n'ihangiro ry'igihugu. Wewe nimba udandaza, uno munsi ukaba ugendera ku ikinga, nimba utihaye inshingano ko mu mwaka uzoba ufise Probox, muri icyo gihe nturiko uratera imbere. Wewe wa munyeshuri we, nimba mu mwaka uheze wamenye ugize repêchage, uno munsi ukaba uri kw'ishuri, ukaba utifuza kumenya udakoze repêchage, binashobotse ubaye uwa mbere cyangwa uwa kabiri, ngaho uri kujyana n'ibihe. Wewe wa mwigisha we, nimba mu mwaka uheze utamenyesheje, uno munsi ukavuga uti: "Ngira mpindure", utaje kuraterera igihugu kugira ngo ushike kuri rya hangiro ryiza. Wewe ujejwe umutekano, nimba ukiri muri bimwe byo kurya ibiturire, aho natwe turiko turafasha igihugu. Umwe umwe wese aho aherereye rero nakore kugira ngo ibyo ajejwe bigende neza, maze igihugu cyacu gitere imbere. Wewe wa mudandaza we, nimba udandaza udatanga itagisi, udatanga ikori kugira ngo bagukorere ibarabara, kugira ngo bafashe ingene ushobora gushikana ibidandazwa, kugira ngo igihugu gishobore kuzana ibitoro mu gihugu, kugira ngo ifaranga ry'agaciro riboneke, wewe uri gusubiza inyuma igihugu. Ni ukuvuga rero, bene gihugu, dukore twiteza imbere, twongera tumenya ko dufise impetso rusangi, Uburundi bwacu. Twese turi kumwe, turi hamwe, twese dushyize ingufu hamwe, birashoboka. Ntihakagire rero ugira sindabibazwa, ngo jewe ngo burya biraba bariya, ngo jewe ntibindaba. Biraturaba twese kugira ngo duhagurutse igihugu, dutere imbere, tugiteze imbere, maze dushike ku Burundi bwifashe mu 2040, Uburundi buteye imbere mu 2060. Aho niho tuzoba turiko turafasha, dufasha nyanicyubahiro umukuru w'igihugu, dufasha aba baturongoye kwiteza imbere. Rero mu kurangiza, nagira ndabasaba: murabona imvura iraguye ngaha mu Gatumba, twaba dufise ikibazo kijanye n'umwuzure. Yabivuze buramatari, nanjye ndabisubiyemo. Twumve yuko twopama twiteguye kandi tugamburukire abaganzi. Ukaba ufise icyo ushobora gukora kugira ukingire urubyaro rwawe n'urugo rwawe umwuzurire, gerageza ube urabikora. Ukabona bidashoboka, ugamburukire aba batware, ugamburukire ingingo z'igihugu. Nibakubwira bati: "Zibukira uduge mu kibanza harimo umutekano", ntugambarare, ntugambarare, kuko ni ku neza yawe. Ibyo twame twavyiteguriye, twame twicungera kugira ngo ntituze dusubire kwikangura twuzurijwe n'amazi ya Rusizi, twuzurijwe n'amazi ya Tanganyika. Ni kuri ayo majambo ndangirije ko ndabahamagarira kubandanya mugamburukira ababarongoye, mpamagarira ababarongoye nabo kubagamburukira no kububahiriza, kugira ngo twubakire igihugu cyiza, twubakire zone nziza, twubakire intara nziza, nitugire amahoro.